awa tipepese kuti tabwera kumochedwa pamudzi pano pamakhala pa busy kwambiri koma program ya chidzulo ndi imeneyi ndipo ndikugwira ntchito ndi amikani pa makina ndimatero kuti Scorchers yathera pa namba 2 mdziko lija la Morocco ku mpikisano wa WAFCON. Mwayilandira bwanji nkhani ya Malawi komanso tiwalandire motani pamene akhala kubwerera kuno kumudzi tiyambe kumva ndemanga zanu kuti mutaona kuti tathera pa namba 2 inuyo mumtima mwanu mwamva motani tiwalandire motani akamabwera kuchokera mdziko la Morocco. Ndiye tiyambepo kuti timve maganizo anzika amene tili nawo madzulo ano. Mwaswera bwanji? Ndaswera muno kai. Scorchers yathera pa namba 2 mdziko lija la Morocco kompikisano wa WAFCON. Ambiri amati tikhala tikuchitenga chinthuchi kumabwera nawo kumudzi koma tathera pa namba 2. Amaseko mwayilandira bwanji nkhani mwachidule komanso tiwalandire motani pamene akubwerera kumudzi kuno kuchokera ku mpikisano umenewo. Zikomo. Pachinayi ndimene timayikamba. Ndipo wina aliyese amene ankayankhula ankaona kuti chinthu chititenga. Okay. Koma no ineyo mene akambira ngati wanthu amanditsatira. Ndidanena kuti afazili nkofunika amuuze golokipa. Asamagwe mpira sanafiki. Komako asamale mastrikers azimai pachali matitiko lanji limene amamenya na loli. Amamenya ndi dziko inusho mwandibala lisatu ino. Inela nditawa kana. Ngopitiriza ndikulankhulako. Ndidarero nena kuti dziko limene Cameroon yes. Cameroon azimai yake ndiwochenjera. Inu munakumana nawo kuti. Shafuna kufika kufupi ndi golo. Okay. Amagendera kutali. Ndiye chinthu chimene chiso madefender athu asamale. Okay. Chifukwa pamenewo atsikati tufuna tika make mpira iwacha akapeza kuti mpira uja kuganiza maganizo ogenderatu. Ndizetu za kipa watu mmene ndidamuonera iso amachita pa mpikisano uja ndi masera ndi Algeria. Ndidaona kuti amachita phuma. Chigoli chimene chija chidamugola cha Algeria chija nchosenera kuti chimugole. Okay. Chimene chikadakha kuti maganizo ake akuwayika pamodzimodzi adakapira. Okay. Ndipo Malawi pokala namba 2 kumpikisano umenewu ndichitenge kuti ndi chinthu chonyaditsa. Okay. Ndiwoyamba mpira wa azimayi kukafika ndimene afikayi. Tili osangalala ngakhale daluza koma ababa sili daluza chifukwa koyenera opita chaka chamawa kupiridwa ndithu. Chabwino. Ya, ndiyeno mmene abwerere azimayi amenewa akapena atsikana amenewa. Awalandira chifukwa ine sinkakhala nawo nsanene kuti tiwalandirayi. Nda walandire ndani mukakhala maseko mwajomba kuwalandira the Scorchers alandire ndani. Ayi, titumenu ya magawa muli pafupi chifukwa kumene kukafunika kukhala Rolankhadi mukapatse mafunso mayenda bwanji munatani. Chabwino. Tavomera. Ya, ndeno ineyo singachoke kuno Kasungu ndimati ndupita ku airport kukamuzu kuti ndikukalandira mbodza. Chabwino. Ndiyeno timu ya azimayiwa yatiphunzitsa chinthu china chake kuti mzimayi angathe kuchita zinthu ngati zimene zachitikazi. I see. Ndipo timaona mpira wa anyamata kaya nkukula mtima kaya ndi mwano kaya nkumwamo wamene monga tisangalalo za masiku ano. Awaseko simulankhula bwino mutamawo. Iya timafunika tiziyankhula chilungamo tizimene chifukwa anthu anja takhala tikuwatsata mpira ukakhala kwathu kuno ku Malawi timapita ati kupingo kuchokonera. Ndiye mukumaona ngati anthu oti amwano. Chifukwa inu yomulilipo ndi pachiro mulinda abwana anu. Ndiye inu mutamachitira mwano abwana anu palibe chimene mungamachire pamenepo ngakhale muli mpando menewo. Okay. Koma no okuona nife ndamene timadziwa kuti uyoyo sakumvera uyo. Okay. Ndiye Bible lonso lidalero kuti mwana osamvera afe ndithu.
Tokoze kwambiri. Chifukwa cha timu yathu ya Chinyamatayi imapezeka kuti sikafika ngati kumene kwafika azimayi kumoti adzifunse kuti kodi azimayi ndi chiyani. Ndadzakambako mbuyo mukuti azimayi amenewa titatenga ndi anthu amuna a dziko lino akakumana pa bingu kukhoza kukhala zochititsa manyazi. Chifukwa cha anthu amuna sadziwa mpira amuna. Scorchers versus Flames. Imene idati yakumana Scorchers ndi Flames pena bage khoza kukhumudwa kwambiri. Ndipo kukhoza imene ikhoza ilemba kuti ndi dabe ya Malawi. Moti pamene kufunika ndithu boma litapanga ndithu chinthu chothekera wakumanitsa azimayi ndi azibambo. I see. Akamenyane pa ground pa bingu pajapo kayoka khala usiku kaya ndi masana tikapite feyo kaipatsa more tidzikanenelera kuti yonse Malawi. Ndakuvani kuthokozeni kwambiri kumva maganizo anu. Ndeti wauza afazili tsono mawu omaliza. Malizani. Afazili ifeyo kuno wanthu akulandirani mwamtendere. Mwachita chinthu chopambana ku dziko lapansi. Malawi mwayika pamwamba mwayika patopu ndipo mayiko aku aluya adziwa kuti kuli dziko lina lake Malawi. Okay. Imene ndithu ikupita kumeneko koma tikatenga kumbali anthu amuna ukunde ndiyekesi kwa azimayi light ziko. Tokoza Maseko mkalendusi kwa bwino. Ziko kwambiri. Amene wayamba choncho akuti yayi tathera pa namba 2 ndi namba ya bwino sizinachitikepo mbiri ya Malawi ndipo talandire mwamsangala akuti vuto ndi ku Flames ukoko kuti kodi vuto awo njani akuti Flames versus Scorchers masiku amene akubwera wa malinga ndi Maseko kamwe ilandira bwanji Malawi kani mwasula bwanji. Natuyeni mwasula bwanji. Aida swera tinalenda Maseko iyi okutamawo kwambiri. Amaseko angotadimawa Maseko koma ife jatu tisangala kwambiri. Inonso mwakondwa? Kwambiri zedi. Kodi mukondwera mbali yakuti lano dzina bwana? Inetu dzinalanga ndine Daniel Matanki kuno ku Kasongo. Sono Kasongo. Kwagasaka kuno ku Kasongo town mu Kasongo. Ndiye mwakondwa chifukwa chani ngasitathera pa namba 2 tinali kuipatsa moto yabwerano ndi chinthu chikoma abwera atachisiya manja mwanzathu Cameroon. Mukukondwa kuno kwesha chisangalo chokajoka chifukwa timu yathu. One kuti apa pano kuyamba upita kwa AFCON. Wonderful. Ndipo chinthu chimene apanga si chimene timayembekezera. Timangoyembekezera kuti mwina magroup stage mwina zitivutirapo zitani koma yapezeka kuti mucha yadutsa yafika quarter finals mpaka yafika semi-finals mpaka nokafika finals. Mwati chimene chinafunika kuti kunoko kukhale phwando ngati kuno ku Malawi chinthu choyamba timu yathu ikupita kwa World Cup. Ikupita ku World Cup. Ndipo nafunika kuti amenewa ife titsatira wa Maseko kuti mukailandira ndinu tiyilandira chifukwa kuna alubwera kumudzi kwathu. Alubwera kumudzi kwa alubwera wana anachoka kuno kugwira ntchito kuti alubwera tenikata alandira tonse ndilitose tikapita ku airport ya. Koma akamabwera tonse tikhale osangalala tikhale ni chimwemwe tapatse mphamvu. Takamapita kuti asoti koma amakatilandira tikapita kumudzi tikapita zinthu izi amakatilandira mu mphamvu. Moti Scorchers isabwere ni mantha kuti sitinabwere nchikho yayi. Ibwere ndithu pafunika payapo takamabwera amene afunika support ya mphamvu walandira mwamphamvu chisangalalo. Komanso nafunika kuti pangati tukaphwando kuti amene abweretsa chinthu chachilendo kwambiri kuno kwathu Malawi. Chabwino. Ndithu. Ndithokoza Kasongo kuti mwabwera ndi maganizo otero kuti ngati dziko tigwirane manja tiwalandire tipange phwando komanso kuti tikapite unyinji kumene kuja ndikuanena ndikuwapatsa wokha mwamphamvu pa air. Ndithokoza kwambiri. Chinthu chopambana kwambiri kuno mu Africa monse waja ndiri apa pakhala namba 2. Yes. Ndi chinthu chopambana kwambiri ndiponso chinthu chone kuti kuno kwathu Malawi chatipatsa zinthu zikuti tili ndi kuthekera tikhozopanga chinthu ichi. Komanso si mayikoto amasewera amene apezeka kuti agwa kusanafike nawo kumeneko si choncho kulankhulapo. Ndiye kuti tisangalale nawo. Thokoze kwambiri umva maganizo anu Kasongo bambwanga. Zikomo iwa kuti Scorchers come back home happy, we are celebrating zonse zimene mwachita mukhale kukhale phwando kuno kaya madyankhano kuno muzipeza chifukwa mwapanga chinthu choti mbiri ya Malawi sinachitike. Masula bwanji pa line apa?
Ndaswera bwino atsogoleni mwaswera bwa. Bwana ndaswera ine Moses lano dzina bwana kumene mwatiimbira komanso tichite nawo bwanji the Scorchers from Morocco. Ineyo ndi Uncle Mariati kuli Nthibe 1 kwa Mbidzi. Kuli Nthibe muganiza kuti tichite motani? Ineyo ndofuna ndipfanyane nawo anzanga amene apereka maganizo. Onena kuti kuna tisangalale. Tisangalale ete? Izizi ndizoyamba mu mbiri ya dziko lino ndipo tinganene maone kuti ifeyo takhumudwa ndi zimene atsikana athu achitira. Okay. Komano tikwenera tisangalale chifukwa tikasangalala tikhala kuti ifetu wapatsabe mphamvu azimayi aja kuti achita chinthu chapamwamba kwambiri. I see. Chera pa nambala 2 ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Ndikumvetsera komanso ndikutsatira. Moti ineyo nkadakhala munthu wa ndalama ngati mmene ena alili ndikadachitapo kanthu mwapaderadera. Koma vuto ndilibe kaliponse munthu. Sha kuli Nthibe. Komano ndili wosangalala kwambiri magemu onse amene Scorchers zimamenya tatsatira bwino lomwe komanso mwapaderadera ndiyamike technical panel ya timu imene iyo yagwira ntchito yopambana kwambiri. Tikunyadileni kwambiri. Alichotsa manyazi moti ifeyo tilosangalala kwambiri atsogoleri mabandi. Kumva mawu kuli Nthibe kuti ndinokondwa ndilibe kalikonse nkadata mwina tikangolima m'munda mwawo tu basi mwina kapena. Ndipo zimene nayenera kuchita ndithu ndikadadziwa kuti kodi minda yawo azimayi amene ili pati ndikanapanga zimenezo. Mukanangani kuti kuti ndili ndalama. Hayi kwera kuti ndikanakafika ndithu kwalandira azimayi. Tikuthokozeni tikatero timati mwafikako mtima ndi umene timaufuna kwambiri ndipo tikuthokozeni kuti munaimba foni choka kuli Nthibe tikumbuse dzina licha. Ineyo ndi Uncle Mariati kuli Nthibe 1 kwa Mbidzi dedza imeneyo. Dedza tithokoze kuti ayi mwatiyimira mbali ya kumeneko kupereka full support komanso chisangalalo pa zimene ndayamika kwambiri niyo chifaso cho ndiyankhala mnyanga ya Moses sizichitika izi. Iya koma ndamva kukoma kuti lero yagwira ndipo yesetsaninso mawa igwiranso imeneyi. Zamba mwamba tili limodzi nditu palota zimakunyadira. Ndathokoza kwambiri. Thank you. Kuchoka kuli Nthibe tafika kuti? Halo bwana mwaswera bwanji? Ndaswera kaino bwana. Ayi ine ndaswera ine ni Moses mdzukulu wa Chilembwe bomba pa byayi mwapa koma mulilongwe muno ndikweri athu kunoko ndikuti inu dzina lanu kumene mwatiimbira tukamba za Scorchers ikhoza opezeka kuti ikubwera ndi mantha nangasi anthu amangolemba chilichonse pa social media mwagwetsera mwabudula mwatere kodi inu yakumvekerani bwanji position number 2 ku Morocco pamene Scorchers yafika tiyambire pamenepo. Tichokoze kwambiri. Topic imene mwabweresa. Topic yabwino kwambiri yokhuza dziko lathu ndithu. Chabwino. Mwabweresa matopic abwino nthawi zonse tiyabikira ambuye kudalisani. Ayi ine ndimafuna madalitso amenewo ndithokoze kwambiri ndipo ndakunyadirani dzina lanu komanso ndemanga yanu tiachitirenji the Scorchers. Ine ndi chikwakwa kuno ku Blantyre tathokoza kwambiri. Ya maganizo anga ndonena kunena kuti choyambirira tikwenera ku anyadira asikana amenewa. I see. Ndikwayamikira kwambiri. Okay. Dziko la Malawi alika pa mapu. Okay. Ndipo ife dziko la Malawi sitimayembekezera kuti lingafike kumene kuja angafike kumene kuja asikana athu. Kodi panalibe chiyembekezo chilichonse? Iya panalibe chiyembekezo china chilichonse. Ndipo ngakhale ainyake amene amakonza program ngati coach ndi anthu ena inamvesedwa kuti anatenga ndalama yochepa kungoyerekeza kuti mwina kwina kusitikafika namva ngati zimenezozo. Okay. Ifeso timaganiza zimenezozo. Komano nkufika nakuti afika kuma finals. Ndipo atasala matimu 4 aje fiti mamuganiza kuti olatatera pa number 4 timu yathu yatichosa manyazi. Munafika pamenepo? Ndipo kwambiri. Komanso mmene timapitira kuti tikapikisane pa number 1 zinatimvekeranso kuno monga Malawi. Chabwino. Komabe ndipo tikuyamikira koma
tingopempha akocha athu kuti mistake imene yachitika pamene paja pamene amasewerera Malawi oyambirirako ndi mmene asewerera dzulo ndizosiyana kwambiri. Ndizosiyana. Ndiye aone mavuto amenewo kuti tikamapita ku World Cup amavuto amenewo asachitikeso. Ndipo dziko ku Malawi kuno ngakhale mayiko ena amayembekeza kuti Malawi ndi imene ingatenge chiko. Kuracho kwakwa mistake mwati inali chapati poti madiso maso kaonedwe ngosiyana ndi wone nawo mistake imeneyi. Kumbuyo ndi kumene kunali mistake kwambiri. Ndiyeno kumbuyo kwakakhala mistake chonchije. Then goalkeeper atimaona ngati kuti sakugwira ntchito yake bwino. Pamene kumbuyo kwakakhala mtekolimba bwino. Goalkeeper so amaoneka kuti ndilolo ndito akugwira ntchito yake bwino. Ndeno dzulo zinaonesa kuti ife kumbuyo kwathu sikunali bwino. Ndeno chifukwa choti sikunali bwino chifukwa zigoli zija zimabwera zosalongosoka. Final ya dzulo sinali bwino ndekuti final imayenera kukhala ngati imene nali Morocco ndi Cameroon. Imene yandimene nali kukhala final ife tinayenera kukhala kuti mwina chigawo chonse kuta mwina 0-0. Kuti lwakanatibweresa o 2-0 pakakhala kuti tinachedwa zigoli zija osabwera mwansanga panalibe vuto. Sikuti kuti pali vuto liyayi. Chabwino koma kungowunikira. Sipalibe vuto tikuyamikira 100%. Koma kocha athu akonze pena ndi pena. Chabwino. Kuti tikamapita ku World Cup mavuto azakhalepo ochepa osakhala awawo amene anali dzulo yayi. Mwachidule mukufuna kuyang'ana nkhani ya World Cup kuti titengerepo phunziro pa zimene zachitika. Indi kuthokozeni achikwakwa ku Blantyre. Kodi mbali ya ku Blantyre? Pakachiri. Ambuye anga basi mpereka moni mwadoni monse umo mwa Thomas Mwayasini mpaka pa PM woye kuti mwana wanu kulilongo ali bwino. Amen. Ndathokoza mwatunikira kuti tikonze pamenepa komanso tikuyamikira ngati dziko kuti Scorchers yachita bwino. Next time tikamapita uko ofuna kuyang'ana kwambiri ndi pamene mwafotokoza apa. Mukhale ndi usiku opambana. Musana choka chikwakwa. Tiyembekezere zotani kwa inu musonkhapo chani? Ineyo sindisonkha ndinene mopa Mulungu. Mulungu tizimopa. Umatipitiriza kuwapempherera. Amen. Chifukwa timapempherera ndithu. Ndathokoza kwambiri kumva kuti mapemphero anatsogola. I should believe in fact tinafika ku final. Mukhale ndi usiku opambana. Zikomo kwambiri. Mwasulako bwanji pa line apa? Atenga ena mwasula bwanji. Chabwino amene ndithu atsamwa ndi network tiya chotsepo titengena mwasula bwanji. Bwana ndaswera ine ni Makawa Moses kwa chabwanje komanso kuli bwanje kumene inu muli lanu dzina. Timafuna tidziwe dzina lanu kumene mwatiimbira komanso nthupi mwanu muli bwanji. Ine ndine Henry Kumeni. Kuno kuchireka. Chabwino. Mutiimbiraso nthawi ina kuti mudzimvera direct pa phone osati ku television. Tatola ena apa mwasula bwanji. Awonso akumvetsera ku TV same thing tacho tsapo mwasula bwanji. Chabwino ikumveka pansi likatero makhala vuto titole ena mwasula bwanji. Mwasula bwanji. Taswera, you are answering with power to madzulano tuzampira azimayi, right? Ndikuti kumeneko mumveka ni mphamvu kwambiri. Kuda kuzankuto kubaibasi. Mwazilandira bwanji achita azimayi anzanu ku Morocco. Mwazilandira bwanji. Iferu tazilandira bwino kwambiri. Dzina lanu ni ndani ndipo mwazilandira? Dzina langa ndine Messi Hali. Amayi Hali tafotokozani. Mwazilandira bwanji ndipo ifeyo ngati Malawi tichite motani ndi the Scorchers. Ineyo Malawi
Malawi ngati zimayi wachibalanse zilandira bwino. Ndipo Malawi alothulira aoneka pa mwambo wa bisazi zimene achita azimayi azathuwa. I see. Moti sezi ngwalikira manja mwa mkulu. Sono simusonkhapo kanthu. Mwashota. Ndiye tisonkhane tikalime munda mwawo tutsopano azimayi wana. Nakasitilipoka. Tikadi ndakubeni. Tathokoza ku bypass kuzamkutu mulilonge mkhale ndose kopambana. Ziko nokwambira tsogoleri. Apatu mpafupi simukalandira sitipita limodzi kukalandira ukakamabwera. Tathokoza kwambiri amene ndithu atsamwaso network tifuna titolere timu yambiri kuti wina aliyense atapita kumeneko masiku amene akubwera. Mwasula bwanji? Mwasula bwanji amagawa. Ndaswera bwana lanu dzina kumene mwatiimbira bwana. Eliaza Cornelius Waula kuno kunchewu kutsangano kungoni kwenkweni huku. Mukumveka ni mphamvu pa tsangano apo pa nchewu. Scorchers. Zomwe zachitika ndi Scorchers izi. Kunchewuko zikumveka bwanji? Kuno tuwali yeshetani ndi chimwemwetu kwa basi. Ni mafumu omwe? Sitina kumudwe ya chikana amene wachita zitu zamphamvu atika pa mapu kwa basi. Ifetu tiyamikire kuti kunchewu nanunso mmazitsatira kuti achita zamphamvu. Muganza tiachitire zotani. Ndipo siti magona timakhala ndipo ife mphatso yaikulu imene timapatsa iwowa ndi mapemphero. Wow, beautiful. Kwa basi ndithu ndipo panoponso tikuwapempherera kuti pamene akubwerera afike bwinobwino wonse amene anali kumeneko. Ngati mendo yatupatupa Mulungu ayichirise nsanga kuli phwando ku Malawi kuno. Kwambiri lokoyira kakhala kuti atipatsa zigoli 10 mafinals sitidakakhumudwa abeise yayi. Kodi mwatero? Kwambiri tili pambuyo pawo. Mwina pamene munavutamo kochiyo apoza ndi panelo yawo apoza. Ndathokoza kwambiri kumva kuchokera kunchewu. Ndithu koma novuto nthawi zina la Malawi amatakatere upeza kuti atakufunano kochi wa chizungu umifaziri upeza kuti akukuchotsa. Tabwereza ni mawu amene wamvekeso with power. Tanena kuti Malawi vuto lathu timakhala nalo. Kochi umifaziri watitsikisa kumene kutimo. Koma kenaka ayamba mahubo oti ayitipeze kochi wa chizungu ngati kuti iyeyu sakutha yayi. Amalawi amene mmadziwa kuduladula timawu tadula ni mawu amenewa amene afotokoza awa afike kutali akuti tisasankhenso kochi wa chizungu m'dziko muno fazili ndokwanira kuyipititsa Malawi ku World Cup. Kwambiri kumeneko ndiponso ndikukhulira kuti zakachita zamphamvu zinthu zangotivuta malo amene anatisokoneza amene game imene timamenya ya semifinal tinalandira red card imene game ina yatisokoneza imene Kanzere analandira red card imene yatisokonezera system yathu ya mpira. I see. Akabwera iwowa akuonse kuti malo ngati amenewa malo wonse bazipezera kuti pala anthu awiri atatu amphamvu oti wina zikati zativuta pasamakitoonekera ng'amba kwambiri kuti zinthu zativuta iyayi. Osati red card imodzi ndikukhala blackout. Zisamakhale choncho ndipopeza kuti sizimene tikembekezera ndipoti pati tikaona pamatimu 12 amene anali kumeneko. Malawi adatipatsa 22% amene nali pasi kwa matimu onse ndifeyo. Koma tachita zoda bwino. Tachita zinthu zoti 22% imene yatenga ndi wanthu ena. Ifeyo ndithu tili pamapu ndipo akamabwera atsikana amenewa Afrika tiwasakalire tisayang'anire zoti namba 2 ndiyokwanira ndimene ifeyo tilili ndi matimu amene tamenya samene timayembekezera iyayi. Ndikuthokozeni kwambiri. Ndepala amaseko ndantopola kwambiri akuti Scorchers ifunika face to face ndi Flames akuti ayiphunzitse mpira. Ndizoona zimene? Ngati malamulo aliwoti amasakulola kuti timu yamunayo ndi akazi zikhoza kukumana. Zikhoza kucheka koma peti zakhala kumbuyo kwa Scorchers. Inu simuzakhala mbali ya Flames? Ayi awansali kachima wankango koma yawa wasikana yawa
anaika mtima wankango umene wapangita dziko lonse kumwemwetera. Tikati kusangalala ndi kuti ndi pang'ono koma dziko la mwemwetera. Kwambiri amaseko tinawapa nditu komano ngati malamulo a FIFA amakhala kuti amalola ifetu atsikana wa timene akuthamangira awa dema sisters iwa aberewa muli mbali yawo basi abuna silingauone yayi ndipo iwowa aze kuwawa ifa dziko timamva kuwawa kwambiri dziko timamva kuwawa kwabasi chepesani moto frames ikumva ikhozo dzikwirira iyayi aze iwowa ife sitikubwerera mbuyo koma sikojazi ife tikuitokoza yachita za mphamvu. Number 2, tisamatiyang'anire pasi ya Malawi. I see. Kwambiri koma atikana ndiwo ameseta amatawena kutsogola koma timabweza. Zangoti vula dzulo ngakhale wena kuti lokone gokipa ndifotokoze ku gokipa ambira kutizera akama muda kuti ayayi athupi chachani izo ndi zimene Mulungu anamupatsa. Matupi wandochoka kwa ambuyawa. Kwambiri ndipo iyeyo ndi ntchito imene amagwira ife tikona kuti amene uja wati mwetsa wankaka ine zathupi zoti kapena amatani ngati zativuta tivomereze kuti mpira ni magawo atatu kuwina kuluza ndilowo basi. Komanso watifikitsa ku final ndiye mweyo wathupiyo. Magemu onsewa ndiye mweyo watifikitsa mpaka na ku final. Ndiye waipa lero. Asaibe kapena wena zimene akulakhula ndipo iye ngati ape kulakhula kumeneko asabwerere mbuyo ayenzere moto kwambiri. Ndakumvani kwambiri kunchewu. Ndipo atsikana yawa majawingazi ya watu wathokoze komanso ine ndikutokoza timu yonse chikwambira wa masewera ngati timu ndipo samamana na mpira kuti ine ndimachokera timu yakuti ngati amachita azathu yawawa womati aine poti ndachoka timu yakuti nzangali malabulo kuno momota ampasa achinye goli koma yawa anayika mtima woti akuyimira mbendera ya dziko la Malawi. Ndiye musonkha zotani pa mawu onsewa kapena basi tingowapemphererabe basi. Mawu amene watuta zingateke ife kutsangano tikoza kusonkha kachewere ngata musowe. Kachewera kufunika kuti afikire pa chipi sitathokoza kwambiri ndipo ino zilile yana exciting kumva kuchokera kwa ino kunchewu. Tikumbuseni dzina lija bambo anga. Ine Elizala Cornelius Waula kuno kutsangano kwa Dovi. Tathokoza tiyembekezera kachewere kumene kuti mundipatsira ine mundikhulupirire mundidalire akafika kwa Soldiers. Ndikukhulupirira. Tathokoza mkhalendo sekoma bada. Sikomo kwambiri. Sikomo nthawi tamanga just 10 minutes kuti tichoke pano. We just needed to discuss this. Nchinthu chofunika kwambiri ngati dziko sizingachitike inokhangati kuti sipanachitike kanthu. Tiyachonsenso mantha umatha kuziweruza wekha kuti zakhaliramu anthu anatiyembekezera zambiri kodi amalawi mulankhulanje madzulo ano. Mwaswera bwanji pa line apa? Inetu ndaswera tafika chaku Mwanza okwe? Kuboda kuno. Bwana Peter timafuna timve kulankhula kwanu madzulo ano kuti zachitikazi zolekera pa number 2 muli nazo kulankhula kwina kulikonse madzulo ano Scorchers pamene ikubwera tichite nayo bwanji? Kuyankhula kuliko malo. Tiyankhuleni mchichewa. Ine kuyankhula unga nkoti ndi mantha. Mwati? Ndili ndi mantha ndilibe chimwemwe ngati anzanga onse. Kodi inu ndiosokoneze? Ine usokoneza nambira ine pokuphunzitsani skulu kuti muzipita kuntchito. Azukulanga ndili ndi mantha. Mantha ali pati? Tayamba nkhondo imene sitikudziwa kuti tikupita kuzitithera bwanji. Ndi mulongo. Namba mwaonapo mkalasi tikamaphunzira temu imene ndikukugwera unamba 1 kuti upange defend imene machitika. Umatawika ukandi ndi mantha una kuti kuma ine zindithera bwanji. Sindika namba 7, sindika namba 10, kandi kuona kuti nkhondo ikoti ndithera bwanji. Ndikupya muunivesita kuno bwino. Kusonyeza kuti izi zachitikazi ziyamba inkhondo tikunena pano England panopo ya working class. Maiko anzathu ndi science topi. Ali ndi mabuku timadumpha bwanji, timapanga tako bwanji. Mpira timadioni timaiwina bwanji. Umazi wa munthu wina achina Messi jamatha mpira kugunda ka 7 mokha man of the match.
Ajina Ronaldo ajama takukira mpira kateni kuma akuli man of the match Ronaldo. Chifukwa cha ulotukuta sana tulo. Anzatu aja amazuwa poponda, amazuwa pojima. Mwanjira ina tapalamula? Iyi taipalamula nkhondo ku Asia, ku Europe, kwenda kuli kose. Panopa alikalasi kuli Malawi kuli Tapisi. Ajipanga zitu. Malume musakaikire nditu taziga pa mapu kuponena kuti kodi tikwanisa zinthu transition already pano temu alinzaga zingati Tapisa alinzaga zingati kodi transition akamachoka nawo awa boma likuchitapo chani ana kupita kunja kuti akaphunzire mpira Rosa kamaza siya mpira ana kupita ukaphunzira mpira pano tamba kuloza na chala goalkeeper swabwino nefaja ndameta panga naye qualify ndameta pita naye kuma finals singani una kuti tiloze zala koma tiangane pa ground mpira udu ndi Jomosi maniru na meto anambisa tuzitu ajina uje uku moyale barracks Sivoness ndamene twawa kunga pa ground ukali maklabu ogwirika ajina bullets women tibwerere pa ground boma lisafinye maklabu amene wangati nkoteka ajina Joma ja pasden drama zankani amene amazuwa kusakana akasakana azimenya mpira mwasiria Jomo mesa ndamera ndizakhoza bwana malume amene ojatu meya ujaonango mpanja unena kuti apena nango bado ni mwae mazuwa mwae ulingati ndalama siti saka ndalama imansaka munthu ndalama malume siti saka ndalama imansaka olo kuti unene kuti 10 billion kubera kwa ino antata mabera ndizi kwanje umabebera kwa ino upeza kula kuti mani awuli chipepeso yake 10 billion ndipo anakalisa mmenye tu munthu taona niso ati chipepeso yake 10 billion mukumvese side ndi anthu amene ali pa ground apa spend ndalama apange source cha number 2 tilindimna kuna kuti afika ku finals ifachona kuti maiko amene mamenya nawo ndi North Africa mpira wa ku North Africa sesoma divuta Malawi wamaona mmene ati menyera Cameroon imene jatu ndi region yosiyana ifeyo olo kwazi muna kuti kati timenye ndi Guinea West Africa imativuta kwambiri mpira wawo too fast so ife timakanga kuti mwendo tikumveserera kuti fachiponye mwendo ifeso tikwenera timenye nawo mpira wa region ana athu awawa ang'ono apite ma regional timenye achina Senegal ana atumizidwe kumene kuja sana fika ku Europe kuti apita akaphunzire mpira wa too fast too furious amene munimvesa malume njichewa ngani imene yo ndikukuza ni nditu kumalawi kunotu kuli player mmozi wa West Africa makutivuta yemwe ali kunoma ota itatu sama ati sama kwa kwendo wakuta koma kunoko kuti vuta kwambiri ifaja system yawo ya fast kwambiri oneka ya mphamvu kwambiri waji sirikali simona muone asimenye simaka wachi mpira kocha amaonjeza tunga ja mabwera tunga lidu Barrack City tomu sana vulali ndi Zambia kunali ngati kuzusa nyenje za kusirikali mpira mene numene kufunika Malawi sono nguti muone system yathu ija kumbuyo timamenya system ina ngafika pakati mabwera system ikafika kusogolo timamenya ngati wa West Africa Tapisa ndi Temwa amamenya wa fast within seconds wandeza ka mpira ulimukoti mpira mene numene kufunika analysis ite mene ndikukuza ni kuti olo muinene flames tikangopita katukamenya ndi Guinea katukamenya ndi Cameroon ama tikatiza zigoli ngati ana mpira wawo ife timango zindika wagwera mukoti tizitukwanizana zila transition zoti kina pili ndi mungu amene ali number 2 mu Africa mu ali kwatuko wachiwiri sapezeka anango suka chamba akangomenya mpira umozi kungo muyambikira chibuku chukachili mmanja pa depot anomampasa ndalama zikasukira chamba discipline kulenda kuti akamachoka china Tapisa wina abadwe kukasungu Tapisa wina akabadwe kumachika wina akabadwe ku Blantyre tuwa sona kuti Tapisa ujanasiya mpira muona china Messi zimena kuchita kubada tiana tingono tona kuti Messi atata siempira palibe futo Ronaldo akuti season yake omaliza ndino walengeza kale koma kupocho kwangandanda kuti Ronaldo asiempira kunali figo kumati kuti figo uyu akazasiya mpira chizachitika nchani jezi 17 imene kubwera kuti Ronaldo kubwera bombo anthu kumata baso kuti figo janali kuti kunali Maradona kusiya mpira kubwera Messi anthu Maradona angokanga tenzima koma kumalali kuna akangozati time tema Tapisa wasiya muzaona tizalika nyekwe very bad kodi nkhani yonseyi mukunditulira ine mkwauza agangata maka ndikukuza ninu ife inu ndamene muli ndi platform inu inu malombe zimani nyasa kwambiri zinthu zinazi anthu watu ndoipa amazuwa chilunga koma amafuna azizunguye apa kuti apita ku parliament akadye nawo sakauza kunena kuti tikupitisani kunja mukaphunzire lapo mufazira sachosedi koma lapo mufaziri akangobwera kuti mukadya ku parliament ndi ku state house apita ku state house
sizingatheka usapita apita kadi alafu mufadhili azipita ku Europe akapanga upgrade maposi awakamenyana ndi aluya msopano Japan England kumene magroup stages na pamwera afika ndi Japan ndemugwizi wa kalimene ndi afazile watenga kuti ndalama zokaphunzira we boma imumaombe no ndalama za chanino malombe dama ikuti kukungopanga mwachamu ili wacha visa takuruka 2 hours yapita azipita uyu sika na magi jombo mamona magi jombo ja amene ujatengedwe apite tisaone muntu ofira kubera kunokuta kuzako cha mscochers omwacho kudacha apite kumakaphunzire maphunziro pamwamba akamabwera kumene kwa zapa news appreciate mwayo na noma inatenga tu pinga kufuta kukotla alemba zungu ngati iya muziyanga zubunga mudo ayanga kutisa kadenge ayi mwafika bondi bahalisa ndio kwa hizo ndiona ndizoenda kuti kupera usuku umewa bazili yeme okay kwa sababu asante so president yake ni mwe uje jawai ama ndano uwajao kwa ndaje ama ndano wote kuli nikula kwa mkotani amene yuyu apitilize kitu chipitilize ndikutero ndo mambo basi kala ni akupase nyimba kunyumba hapo aina walipandi ya mambo ndatokoza mwatukunikira zambiri madzulo ano sima kufunika mzungu fazili ayenera apite kunja akaphunzire komanso scorchers titero yatipalamulira moto level imene atengayi mukunena kuti maiko akuti yang'ana tokoza kwambiri mumva maganizo anu bwana Peter ku Mwanza zikomo kwambiri walo kupitira kumva maganizo anzika I think tingotenga kwa awiri kapena mmodzi faposo chira pa nkhani zathu zikhazi kuwerengedwa mwasula bwanji tsono waswachita zinja mwasula bwanji ngeti check mwasula bwanji kororo satana yakagwire network ndi chani chimenechi mwasula bwanji kasabu inogaye awa ndi akumveka basi ya bora mwina kapena mwasula bwanji enda sura gani bwana nali nikhawa komabe yankhulano with power kuti timve ndikuti kumene kudzina lanu okay asumbwana wafe atichosa manyazi kwambiri auchosa manyazi kwambiri ndiponso kwa ife ngati Malawi olokanatera kungochita qualify World Cup ife zinatikwana moti mina nafikira mafinals inali ngati bashira chabe koma ife zinatikwana kale ndipo tikuyankhira kwambiri ologwina kwa mapita be ku final koma ife tinakhutira kale pamene anali pa ma quarter finals tinakhutira kale anangotita qualify pa kufika kuma quarter final mujakuta kupita ku World Cup zinatikwana basi ndiye apoto ndikuthokozeni fa ndiye mwali mbitsatu mtimatu fa mwina khawa mtima kuti mwina tapanga chokhumudwitsa sinabwere chinthu chija hello tikuthokozeni kuti munakhutira ma semifinals tathokoza pase mdzina lanu kumwe mwatiimbira ndine next time mayo ndiimbira kuno ku Mzimba tathokoza ku Mzimba ndithu masura bwanji bwana masura bwana ndasuranso dzina lanu kumwe mwatiimbira zona nditu ineyo ndingalimbeko mapinzo anga timu iyi tipate support kokwenya okay timu iyi iru yajira zinthu zodabwitsa okay mori ngakhala ntheno yankhula zambiri ayi amene muno Malawi timu imene njira bwino ndimene yonyamata ndi singa support koma iyi yabwino yanyamata simunga support chifuwaru yanyamata bwino ndimakumbuka kuti bwezi pochiko isa ndi sento kalekale zaka zonse ziri muzima ngono ngandalama amene iyi yali bwetsa madola yasira masela kuli pachibwera ndi madollars ari madola abwera ari kumama ndipo boma sothandizika mori yonyo tseno mene vaofuwa ni kwambiri fo muno mwafika kuli maiko 54 komyo khano ba 2 sinike masela kumazona ali mwandunikira pamene mori ine ndeni uthokoza zedi mwina polisi udziwe kuti ndine ndani mnangari manifusa ka komano dzina lanu ndi ndani ine ndine Sambanda kuna mbonga lake konthawe pepani imagwira kwa Sambanda kuna mbonga asambanda mwatengati nthawe basi ndiye mwatsekatu program ine lunajira bwino utseka chifuwa
mori mwanga disinlowa koma tokoza unalowa ndemo apangira chani akabwera sizokhala ndi umbombo tu omene varu ifera kwazona kuti kalandira kwa airport chifaru utokoza munthu kamuyandira ndi kuti ndili bwino zedi ndakula pano pesa ali kwase ifo tikanjoyena awachana mali tikalandira tathokoza kuti nanonso makondo asambanda zikongwambiri basi tilekere pamene pakuti awerenge nkhani zikubwera posachedwa pa 7:30 tathokoza basi babayi basi pamene pa ndiye kuti sotipitirira kumakambirana nkhani zina ndi zina ndiye kwina kuti amba kunamapo pano ndiye sizoona chifukwa nthawi sondeyatha ya so ndikuthokozeni kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa padera onse amene mwayimba foni mitima yanu ikuoneka mitima yabwino kwambiri yonchotsa munthu nkhawa the scorchers iya ibwerani tikulandirani mwachita chinthu chopambana chimene akuti the flames sinachite so akakuchita compare nthawi zonse ndi kuti iwe wapambana basi so ifeyo tilekere pamenepa koma malangizo ndi maganizo anzika afotokozapo kuti mzungu sitikumfuna kuti azikocha scorchers baja kuti Malawi timafuna kuti zabwino zikafikapo tapase anzathu era khungu zimene sizifunika akabwera tiwalandire komanso tiyapange support phwando mkati kaya pakhala nkhano pakhala chanzo sezo kusangalala nawo kuti mwapambana azimayi pamakina yamikani mthokoze stand by for our news at 7:30 with Patrick Pupa and Moses Makawa mukhale ndi usiku wabwino tikumana mmawa ambuye akalola babayi. Kodi munafikapo ku Montfort Cottage Mkuzi Bay? Awa ndi malo abwino ochitirako